Ce la bagniamo la fresca o no? E poi la parola allo stirato degli stirati, grazie a lei Io vi dico solo una cosa, ce la bagniamo sta cazzo di fresca o no? La parola allo stirato, grazie a lei E poi Grazie ragazzi, io vi ringrazio sempre, siete tutti fantastici e vi dico solo una cosa Ce la bagniamo la fresca o no? La parola allo stirato Io vi dico solo una cosa, a tutti quanti ve lo dico con il cuore Ti voglio vedere tutti alla carna del giorno Oh Deggio, portaci a buttare Oh Deggio, portaci a buttare Oh Deggio!